Her birimiz için cımga gün, izgi beyramlerden sonala, sindana dostum atnanın, bir kinigine deyip korama. İzgi cımga gününü sağınıp, kütüp alabız, ılı ve kişimiz, bir Rabbimizni deyip yaşav bilen, fani dünyalarda keşli biz. Seni korap tabınabız Rabbim, cımgalarda da iski alabız. Менә шушы олуг җомга көнне күбрәк иман нуры җанга салабыз. Ихлас сәлам биреп, теләк, бер-беребезне барлап торабыз. Шушы изге көнне теләк, бик батыр гамәлләр кылабыз. Иртән сәлам бирү бик саваплы. Калыф кубәлне сорау бигрәк тә ылык булган бер Раббыбыз. Yaşasın sen her şak yürekte. Mübarek bulsun dostlar, mübarek bulsun. Bulup dursun yemli beyramlar. İman nuru bilen tuğarılgan kungiller. İzgi cımga günü bilen beylengen. Автор Гөлнур Галимова.